Haleluya, haleluya, haleluya. E dua na dina levu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ena dodonu meda na dau vakananuma, vakawasoma keda vakayadudua, eda sa vakabauta ni sa Kalou ko Jiova, ni sa Luve ni Kalou na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakabibi na isoqosoqo lotu. Vakavinavinaka vakalevu na isoqosoqo lotu i Jisu Karisito edaidai. Noda vanua e Viti sa levu na isoqosoqo lotu i Jisu Karisito. Tukuna tiko vei ira na isoqosoqo ni turaga mai Navua ena bogi ni Siga ni Mate, bogi ni Vakaraubuka. Ko so tiko daleqataki ira vakalevu na veisoqosoqo lotu tale eso. Laivi ira mera vakayacora ga na veika era vakabauta ni kacivi ira na Kalou mera vakayacora. Kevaka e kacivi ira na Kalou mera vakabibitaka na meke, laivi ira yani ya. Kevaka e kacivi ira na Kalou mera vakabibitaka e dua tale na ka, se na lagasere, se na dua tale na ka, ko ni o vakaleqa na yalomu. Ko ni o vakaotia na nomu, vakaotiva na nomu gauna. Keda me dei ga na yaloda ena veika e kacivi keda kina na Kalou meda vakayacora. Praise the Lord. Koya ga ya meda leqataka vakalevu. Dua na porokaramu ni, kila vinaka tiko Esita na porokaramu ya. Dua na porokaramu ni computer ni finance na gauna qo, e yacana tiko na MYOB. MYOB. Na mind your own business. Baleta na isoqosoqo lotu edaidai sa levu na ka sa yaco tu. Sa levu, sa vereverea vakalevu. Ia au vakavinavinaka vakalevu. Matai ni Korinica na kena wase e 2 tikina e 2. Qo e dua na vanua meda rawa ni Matai ni Korinica tikina e 2. Tikina e 1 tukuna vaqo o koya, ia koi au niu sa lako yani vei kemudou na veiwekani, au sa sega ni lako ena vosa vinaka se na vuku, niu sa vunautaka vei kemudou na vosa sa tukuni kina na Kalou, ni sa dei na yaloqu. Haleluya. Ni sa dei na yaloqu meu kakua ni kila ena kemudou maliwa e dua na ka tani, ko Jisu Karisito duadua ga kei na nona lauvako ki na kauveilatai. Nikua na isoqosoqo lotu ni nikua sa vaka tu dua na bisinisi. Sa vaka tu e dua na vanua ni visivisivi. Sa vaka tu e dua na isoqosoqo ni, dua na isoqosoqo vakapolitiki. Soqosoqo lotu sa vaka tu e dua na isoqosoqo vakoro. Sa vaka tu e dua na isoqosoqo vakavanua. E vei keda na Kalou turaga kei na marama. Me vukei keda na Kalou ena mataka edaidai, turaga kei na marama. Haleluya. Soqosoqo lotu sega ni vanua meda mai visivisivi kina. Sega ni vanua meda mai visisivotaki kina. Sega ni dua na vanua meda mai veiqati kina. Sega ni dua na vanua meda mai veitau kina. Baleta na cava? Na isoqosoqo lotu. Haleluya. Tolu na vakasama lekaleka au na wasea vei keda ena mataka edaidai. Kena imatai oya, na vuna e dei kina na yalo i Paula me kua tale ni kila o koya e dua na ka na kedratou maliwa mai Korinica, na Karisito ga kei na nona lauvako ki na kauveilatai, baleta na vuna oqo, matai, na isoqosoqo lotu e a tauyavutaka o Jisu ena vuku ni nona mate kei na nona tucake tale. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tauyavutaki na isoqosoqo lotu, turaga kei na marama. E mai dave kina na dra tawa cala. E mai dave kina na dra savasava. E a mai dave kina na dra lagilagi vakalou. Haleluya. Tukuna vaqo o Jisu vei Pita ena Maciu na kena wase 16 na tikina 18. Pita, ena dela ni vatu oqo au na tauyavutaka kina na noqu isoqosoqo lotu. Haleluya, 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 haleluya. Turaga kei na marama, Au vakamamasu vei keda e caubati edaidai. Meda kila tiko keda na isoqosoqo lotu e dua na isoqosoqo e a tauyavutaki ena dra i Jisu Karisito, e a tauyavutaki ena vakanananu vakalou. Tucake tale mai na mate na Karisito. Me rawa kina vei iko vata kei au me rawa na nodaru vakatokai me daru isoqosoqo lotu i Jisu Karisito. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Levu na yavavala e yaco tu vei na isoqosoqo lotu edaidai baleta ga ni sa vakatikitiki. Sa vakatikitiki, sa biu tani vakatikitiki na yavu dei oqo, na inaki taumada oqo. Vinaka meda vakaisulu vinaka mai vale ni lotu, ia sega ga ni koya ga ni vakayagataka na isulu. O rawa ni